miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ cawˬ nyi teˇ geh k'awꞈ g'a me la tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ awˉ lawˉ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ le le leh hk'aˬ te chi te lo chehˇ ve chaw paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e hk'aˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve chaw leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw nyiˇ ceuˬ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve k'oˆ ve chi awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ. A shu kaꞈ paw sha gaˇ ve yoˬ. Kanˉ te puiˉ leh paw sha ve, ca caˇ g'aꞈ dawˬ puiˉ leh paw sha ve daꞈ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ puiˉ leh paw sha ve daꞈ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ leh, G'uiˬsha lo awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh ca g'a g'a leh g'a ve awˬ bon paw sha ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Kanˉ te puiˉ leh kanˉ te ca leh maˇ bawˬ leh, haꞈ shaˉ puiˉ leh awˬ bon cawˬ cawˬ yehˇ puiˉ leh, haꞈ shaˉ puiˉ ve ceuˬ lehˬ paw sha ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Paw sha ve chaw htaꞈ G'uiˬsha nyi bawˬ a k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ. Paw sha ve, hpehꞈ sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve k'oˆ chi awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ htoꞈ ma le. Paw sha jaˇ leh G'uiˬsha mehˉ k'ai ve, paw sha jaˇ leh yawˇ ve nyi ma hk'aw ceh tiˉ hpu shi mawˇ jeˬ uˉ peunˍ leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ tuˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve awˬ hk'aˇ suh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Paw sha ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Chaw yaˇ awˬ hk'aˬ hk'e nyi mawˬ le k'oˆ k'o, paw sha ve htaꞈ jeˬ maˇ cha ve chaw, jeˬ maˇ tcuhˉ ve chaw, jeˬ maˇ cha ve chaw lehˬ paw sha ve chaw. Chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yuˬ k'ai g'a ve, yuˬ jiˆ k'ai g'a ve, yuˬ jiˆ yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve, tawˇ pa te k'o hpu shi, awˉ k'aˍ nuˇ, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ, yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve k'o paw sha ve, chi awˬ chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ jiˆ k'ai maˇ g'a ve, yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve, tawˇ pa te k'o yehˬ lonˉ yehˬ laˇ te keu a ve leh, miˬguiˬ uiˍ ve, ti mi uiˍ ve, heh ngeuˆ uiˍ ve leh, miˬguiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve, chi hk'e ve cawˬ maˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'e chaw chi hpaˇ lehˬ paw sha ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ ve le. Jeˬ maˇ cha, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ, hpu shi shehˉ cawˬ maˇ jaˇ, yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ pehˇ jaˇ, paw sha jaˇ ve yoˬ. Cawˇ kaꞈ cawˇ ve le. Chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, paw sha ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve nyi mawˬ hk'aˇ awˬ hk'e naˍ baˬ teˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ ma daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve, leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ hk'aˬ ma shaw hpoˆ le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve, leh awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh hk'aˬ ma a shaꞈ teꞈ le k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve mehˍ le. G'uiˬsha nyi mawˬ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ bon hk'aˬ ma chiˇ mvuh le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma daꞈ ve, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˇ jeˬ hk'aˬ ma shaw hpoˆ le, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ ma ca ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ve yoˬ le. Chi awˬ G'uiˬsha ve nyi mawˬ hk'aˇ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi hk'e te nyi mawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh chi htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Luˉkaꞈ liꞈ 12, ka naˆ ehˉ 16 te leh 21 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ ve, ngeh chaweh ve hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn maˇ heˆ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'e tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ shiˍ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn dawˇ la ve le. Paw sha paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Paw sha miˬguiˬ daꞈ ve, awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw paw sha paˍ oˇ ve awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ ve yoˬ. G'a maˇ jaˇ ve pa taw, paw sha jaˇ pa taw, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu keu taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'a maˇ jaˇ pa taw, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ. Awˬ shiˍ awˬ nu keu taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Cawˬ taˍ ve caˬ ciˇ awˬ piˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh, caˬ ciˇ yehˬ awˬ suhˉ uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo te ve kanˉ maˇ dawˇ ve pa taw, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ hpaˆ baˬ leh uiˍ ve caˬ ciˇ awˬ suhˉ te leh oˇ ve hk'aw ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ keu taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ keu taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. Laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ peuˬ tehꞈ yawˇ ve nyi ma yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh k'awꞈ caˉ leh yawˇ k'oˆ ve, G'a jehˇ-oˆ. Awˬ lawn teˇ hkawˇ g'a jehˇ-oˆ. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, g'a jehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ. Leh shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ ha lehˬ ha k'a te chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Chi yawˇ ve dawˇ hk'aˇ leh yawˇ ve kanˉ hk'aˇ gu taˍ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo yawˇ ve nyi ma htaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, G'a jehˇ-oˆ. Caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ ha k'a te chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ puiˉ nawˬ ve co ha htaꞈ a shaꞈ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ na piˇ ve. Awˬ leh meuˇ ka naˉ 21 a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ le, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, paw sha ve chaw luˬ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve chaw luˬ paˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve paw sha ve chaw luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn, chaw chi hpaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi htaˇ, a sheh ngaˬ hui k'oˆ k'ai g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a shiˍ ve awˬ hk'e, naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ paw sha jaˇ ceˇ, miˬguiˬ uiˍ leh daꞈ jaˇ leh teh kuiˬ maˇ cawˬ leh awˬ piˍ hpaˇ leh awˬ suhˉ kaꞈ g'a te keu-a ve k'oˆ ve, cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, maˇ jaˇ ve chi teˇ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve teˇ hkawehˇ maˇ mawˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ chi pun teˇ pun piˇ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kanˉ awˬ pon ngaˬ tanˇ tuˬ luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ mawˬ. Cawˬ cawˬ maˇ jaˇ tiˉ k'oˆ ve yoˬ. G'a maˇ jaˇ tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve teˇ kaiˬ kaꞈ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ, loˍ chehˇ ve chaw, i jaˇ ve chaw, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw, mehˆ g'uiˬ meuꞈ kaˇ chehˇ chaw htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Ha k'aˉ leh ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ mawˬ le. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e, ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ k'oˆ ve law le. Ngaˬ ve nyi ma k'oˆ ve law. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve law. Ngaˬ ve caˬ shiˍ k'oˆ ve law. Ngaˬ ve co ha k'oˆ ve law. Ngaˬ ve caˇ tuˬ k'oˆ ve law le. Ngaˬ tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha, awˬ, loˍ chehˇ ve chaw, awˬ, Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ pon k'oˆ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi ve maˇ cawˬ. Ngaˬ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve caˬ shiˍ, ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ chi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ awˬ hk'aw lo. Ngaˬ k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ca leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca ve chaw g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ naꞈ laˇ leh k'oˆ leh G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha a loˍ ca ve teˇ hkawˇ maˇ mawˬ. Paw sha ve ca ve yoˬ, g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ ca ve maˇ mawˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ceh g'aꞈ ca leh, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca ve maˇ mawˬ. Awˬ bon shinˉ htaꞈ g'aꞈ ca puiˉ leh miˬguiˬ uiˍ leh g'a maˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ bon shinˉ htaꞈ teˇ g'a maˇ g'aꞈ ca leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha g'aꞈ ca ve teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Bon shinˉ piˇ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca ve teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw luˬ paˍ-oˬ k'oˆ ve le, chaw luˬ paˍ-oˬ k'oˆ ve, yaꞈ puiˉ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le. Le, bon hkawˇ maˍ piˇ ve awˬ hkawˇ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ yoˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve a. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, paw sha paˍ chaw luˬ paˍ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e k'o, paw sha ve chaw luˬ paˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haˍ g'awˇ ve chaw, na g'a le. Hk'e k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haˍ g'awˇ ve chaw k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve chaw le. G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve le. A sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn, shaˍ hteˇ lonˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chaw chi hpaˇ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma nyiˇ maˬ cawˬ. Naˍ baꞈ teˇ hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to aꞈ ceh mawˬ ve awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve, A shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu aꞈ k'oˆ maˇ mawˬ ve yoˬ. Chi hpaˇ a shu le, chi hpaˇ hk'aˬ hk'e le, chi hpaˇ loˍ chehˇ laˇ, chi hpaˇ tuꞈ chehˇ laˇ, chi hpaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ laˇ, na chehˇ laˇ, maˇ mawˬ. Yawˇ awˬ to yawˇ cawˬ ve leh yawˇ ve mawˇ jeˬ leh yawˇ cawˬ ve aꞈ mawˬ ve aꞈ kehˉ awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, chi teˇ hkui yawˇ chehˇ ve miˬguiˬ, yawˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ chi aꞈ poˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu k'ai k'ai maˇ mawˬ puiˉ ve chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ kuiˬ ceh tiˉ yawˇ nyi mawˬ. Chehˇ ve miˬguiˬ aꞈ tiˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ k'oˆ ve cawˬ ve aꞈ yawˇ maˇ nyi mawˬ ve dawˇ ha tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ maˍ laˇ ve tawˇ pa chi teˇ maˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ chi hk'e ve chaw yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ chi hk'e ve chaw yoˬ k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve sha hteˇ lonˉ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ maˍ laˇ ve sha hteˇ lonˉ chi htaꞈ shuˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve jawˇmawˇ lonˉ Beˍlaˍshaˍzaˍ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ Beˍlaˍshaˍzaˍ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ 5 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ. A sheh awˬ lonˉ teˇ awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ ve paw sha ve chaw luˬ paˍ chi hk'e Daˍyeˍlaˆ 5 awˬ hk'aw lo ve chi awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na ve Beˍlaˍshaˍzaˍ paw sha ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ pa taw, ciˉ tehˆ maˍ laˇ gaˇ ve. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˬ hk'e le, Daˍyeˍlaˆ liꞈ 5 awˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Beˍlaˍshaˍzaˍ chi awˬ hk'e nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ maˇ cawˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ paw sha jaˇ ve pa taw, hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ ca. Yawˇ ve a loˍ aꞈ ciˉ te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve mawˇ htaꞈ yawˇ awˬ to awˬ pon yehˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve mawˇ htaꞈ yawˇ awˬ to awˬ pon yehˇ ve. Chi shehˆ maˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le. A sheh sha hteˇ lonˉ tawˇ pa htaꞈ shuˍ daꞈ ve. Hk'aˬ hk'e le, jawˇmawˇ Beˍlaˍshaˍzaˍ chi hk'aˬ hk'e te nyi ma uiˍ ve le. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha a loˍ te yaꞈ le. G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ le yawˇ. Yawˇ ve awˬ hpfuhˍ lonˉ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ jawˇmawˇ lonˉ te chehˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu kawˆ, shi kawˆ, hpu hkehˇ, shi hkehˇ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hpfuhˍ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ jawˇmawˇ yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Yuˬ laˬ taˍ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi htaˇ, jawˇmawˇ Beˍlaˍshaˍzaˍ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hoˉ naˬ 100 g'aˇ lehˬ, chaw uiˍ chaw mvuh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw 100 g'aˇ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te ve yoˬ. Hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te ve oˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo te le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ taˍ ve hpu kawˆ awˬ hk'aw lo tzuhˬ keu dawˬ ve, shi kawˆ awˬ hk'aw lo tzuhˬ keu dawˬ ve, hpu hkehˇ shi hkehˇ awˬ hk'aw lo tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ keu caˇ keu dawˬ ve, chi lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ htaꞈ yawˇ awˬ pon naˬ taweh te ve, G'uiˬsha naˬ taweh te ve, G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yaˍ ve, G'uiˬsha naˬ taweh te ve, G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yaˍ ve leh cawˬ sheˍ. Kawˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw, hpu kawˆ shi kawˆ hpu hkehˇ shi hkehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tzuhˬ hkehˇ tzuhˬ dawˬ laˇ caˇ tzuhˬ keu dawˬ ve, chi awˬ hk'oˆ htaꞈ hpu shi kuiˇ sho suhˆ haˉ pui shiˍ yuˬ te taˍ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui ve, chi ve htaꞈ yawˇ te ve. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te yaꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yaˍ te yaꞈ jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ htaꞈ kaꞈ tzuhˬ hkehˇ keu dawˬ g'a ve chaw jawˇmawˇ hk'aˬ ma nyi ma uiˍ heˆ le. Hk'aˬ ma G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yaˍ heˆ le. Keu dawˬ ve ceh teˇ meh hpu shi kuiˇ suhˆ te ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve k'oˆ ve, k'awꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo htaꞈ ma hpehꞈ tawˆ la le k'o, teˇ chaw haˉ g'oˍ pa awˬ hk'aw lo laꞈ sheh teˇ paˉ tawˆ la ve yoˬ. Laꞈ sheh lonˉ teˇ paˉ tawˆ la leh cawˇ, jawˇmawˇ ve hti caˇ hti dawˬ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ, liꞈ shehˆ cawˆ bvuhꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Liꞈ shehˆ cawˆ ve tcuhˉ kuiˬ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ mehˆ aˬ htoꞈ ma le, Meˍneˍ Meˍneˍ k'oˆ leh bvuhꞈ tawˆ la ve le. Meˍneˍ Meˍneˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi taˍ peuˬ. G'uiˬsha lehˬ, jawˇmawˇ Beˍlaˍsaˍzaˍ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ nyi htaꞈ g'aw nyi taˍ peuˬ k'oˆ gaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma ca ve, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'aˬ ma chehˇ ve awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha g'aw nyi taˍ peuˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi le le htaꞈ g'aw nyi. Chi teˇ nyi awˬ hk'e G'uiˬsha te yaꞈ ve, chi teˇ nyi awˬ hk'e G'uiˬsha ca ve k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ hk'aˬ ma pui hk'aˬ ma chiˇ mvuh ve awˬ nyi, jawˇmawˇ Beˍlaˍsaˍzaˍ ve awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha g'aw nyi taˍ peuˬ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ. G'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ ca. G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh. Shaˉ hoꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve, tzuhˬ hkehˇ laˇ hkehˇ tiˉ te ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ. G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ yanˇ maˇ piˇ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi pa taw awˬ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ မၢ်န့ၣ် မၢ်န့ၣ် liꞈ mehˆ teˇ maˇ bvuhꞈ tawˆ la. Yaꞈ hk'aˇ k'aw jaw hk'oˆ lo awˬ hkawˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. မၢ်န့ၣ် မၢ်န့ၣ် htaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ maˇ piˇ chehˇ le. Teˇ hk'awꞈ ve 52 shiˉ cawˬ ve, 52 shiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la chehˇ-aw laˇ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-aw laˇ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh chehˇ-a chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ maˇ piˇ chehˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'aˬ maˇ piˇ chehˇ-oˬ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, တေကလ တေကလ k'oˆ leh bvuhꞈ tawˆ la ve le. Nyiˇ hkawˇ nyiˇ mehˆ teˇ mehˆ awˬ တေကလ k'oˆ leh bvuhꞈ tawˆ la ve. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e a htoꞈ ma le k'o, tsuhˇ nyi taˍ peuˬ. Chi ve teˇ hkawˇ k'o, tsuhˇ nyi taˍ peuˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma tsuhˇ nyi le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tsuhˇ tuˬ hk'aw keu leh tsuhˇ nyi peuˬ lawˬ jaˇ lawˬ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Beˍlaˍsaˍzaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ tsuhˇ tuˬ awˬ hk'aw lo keu tsuhˇ nyi leh, jawˇmawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ lawˬ jaˇ lawˬ. Maˇ hkui nehˬ k'ai ve lawˬ jaˇ. Teꞈ chiˉ naˍ naˆ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tsuhˇ nyi htaˇ, teꞈ chiˉ naˍ naˆ maˇ cawˬ, lawˬ jaˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ, lawˬ jaˇ. Tsuhˇ tuˬ awˬ hk'aw daꞈ ve, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ, tsuhˇ tuˬ awˬ hk'aw keu ve, daꞈ ve hpawˇ maˇ cawˬ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, lawˬ jaˇ ceˇ lawˬ jaˇ. Daꞈ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ, lawˬ jaˇ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ. Bon yehˬ hk'aw ve hpu kawˆ shi kawˆ htaꞈ tzuhˬ keu dawˬ ve, G'uiˬsha maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yaꞈ G'uiˬsha loˍ te hk'aˬ ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ luˬ k'ai le. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, luˬ k'ai peuˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaꞈ chiˆ jaˇ-oˬ, luˬ k'ai peuˬ k'oˆ gaˇ ve le. Jawˇmawˇ yoˬ, paw sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tsuhˇ nyi htaˇ lawˬ jaˇ, a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ, hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ တေကလ liꞈ mehˆ tuˉ maˇ tawˆ la. Yaꞈ hk'aˇ k'aw jaw hk'oˆ lo tawˆ la chehˇ တေကလ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Daꞈ chehˇ-aw laˇ, lawˬ chehˇ-aw laˇ, naˍ naˆ cawˬ chehˇ-aw laˇ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lawˬ chehˇ-aw laˇ, naˍ naˆ cawˬ chehˇ-aw laˇ, dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ mehˍ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e, อุปสรรค liꞈ mehˆ bvuhꞈ tawˆ la ve อุปสรรค tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e htoꞈ ma le. Pehˬ daꞈ piˇ ve yoˬ. Pehˬ daꞈ piˇ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pehˬ piˇ le, aˬ htoꞈ ma pehˬ daꞈ le. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ pehˬ leh, Meˍdiˆ chaw leh Paˇshaˇ chaw hui htaꞈ piˇ peuˬ. Dawˇ haˍ jaˇ le. อุปสรรค k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, jawˇmawˇ Beˍlaˍsaˍzaˍ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nyiˇ hkoˇ pehˬ leh, teˇ hkoˇ awˬ hk'e Meˍdiˆ chaw htaꞈ piˇ-oˬ, teˇ hkoˇ awˬ hk'e Paˇshaˇ chaw htaꞈ piˇ peuˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ luˬ k'ai paˆ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve leh, oˇ ve yoˬ, peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a luˬ g'a shuˆ k'ai ve leh-oˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ. อุปสรรค อุปสรรค chi pa taw liꞈ mehˆ tuˉ maˇ mawˬ ngaˬ hui. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve อุปสรรค ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ pehˬ leh a shu htaꞈ piˇ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ chi G'uiˬsha pehˬ leh awˬ hk'e caˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw piˇ feu chehˇ leh naˍ dawˇ nyi mehˍ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve mawˇ jeˬ chi hk'a dehꞈ maˇ te k'o, G'uiˬsha pehˬ daꞈ la ceˇ mehˍ, pehˬ la ceˇ mehˍ nawˬ. Teh taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha pon kanˉ maˇ te, cawˬ maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha pon kanˉ maˇ te leh nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve ngaˬ ve teˇ k'oˆ leh haꞈ shaˉ leh nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ shiˉ leh lawˬ lawˬ tsuhˆ tiꞈ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ teh taˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha teh ve awˬ shiˉ bon shiˉ teh laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a dehꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ, nawˬ kanˉ maˇ te k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ อุปสรรค k'oˆ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Pehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Pehˬ laˇ k'o, nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ hkoˇ htaꞈ Meˍdiˆ chaw piˇ, teˇ hkoˇ htaꞈ Paˇshaˇ chaw piˇ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ la puiˉ aꞈ mehˍ teˇ hpaˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha teh taˍ ve daꞈ ve bon shiˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ te cawˇ ve daꞈ ve kanˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˆ loˬ. Chi pa taw, jawˇmawˇ Beˍlaˍsaˍzaˍ chi kaꞈ mawˇ jeˬ g'uiˬ a shu awˬ to paw sha leh, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve paw sha paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ leh meuˇ henˇ yuˬ tuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'e ma le k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ-oˬ, G'uiˬsha hpawˇ paw sha ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'uiˬsha hpawˇ paw sha ve chaw hpehꞈ gaˇ ve yoˬ ngaˬ. G'uiˬsha hpawˇ paw sha ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ le. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hpawˇ paw sha tuˬ ve naˍ baˬ 1, Maꞈhtehˍ liꞈ 19 ka naˉ 21, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˇ ve chaw. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˇ ve chaw nawˬ hpehꞈ k'o, nawˬ paw sha tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ 19 ka naˉ 17, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw, meuꞈ kaˆ chehˇ ve chaw, loˍ chehˇ ve chaw, haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ ve k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha hpawˇ paw sha chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ 6:33, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ 4 ka naˉ 16, 17, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hpehꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ paw sha ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ 25, 14, 30 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ cawˬ yehˇ ve chaw lehˬ, paw sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ ve, ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui geh cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw awˬ bon cawˬ cawˬ yehˇ puiˉ ve chaw, G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha nyi mawˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ nyi mawˬ hk'aˇ pui daꞈ jaˇ. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ awˬ mawˬ g'a ve htawˇ g'a ve hpu shi, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ mawˬ tawˍ kaˇ taˆ yehˬ miˬguiˬ cawˬ maˇ k'o paw sha dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi ma ma shaw hpoˆ taˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'e awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ lawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ cawˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw awˬ bon cawˬ cawˬ piˇ hk'awꞈ leh tanˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve chaw tehꞈ shawˍ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ niˇ goˇ chiˇ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ paw sha tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve chaw hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ chi hk'e shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi henˇ k'ai peuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ cuˬ a leh awˬ leh meuˇ henˇ yuˬ k'o, naˍ baˬ teˇ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le bon htaꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw hpehꞈ piˇ. Naˍ baˬ nyiˇ, teˇ nyi le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh yehˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, i jaˇ ve chaw loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ ga piˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ bon awˬ shinˉ paw sha ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ taˇ g'a. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a yuˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, bon shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha bon shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ ca hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ. Bon shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le le awˬ pon G'uiˬsha paw sha tcuh gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le bon chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon awˬ bon shinˉ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh yehˇ, paw sha ve hk'a tiˉ taˇ g'a yuˬ, i jaˇ ve chaw htaꞈ hk'a dehꞈ loˍ ve chaw htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ, bon shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˬ. Oˇ hk'e k'o leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw sha ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ.